Túsfhuaim le muintir bláthain. Éis go géir. Cad iad na túsfhuaimeanna a chluineann tús na focail seo? Oiriste, ordóg, octopus, olfeist. Tásnaíonn siad le leis an uaim O. Arc ar na focail seo anois. Cad é an tús litir a aiceann tús na focail seo? Oiriste, ordóg, octopus, olfeist. Tásnaíonn siad le leis an litir O. Déanamh litir O an uaim O. An féidir leat an litir O a scríobh anois. Buin triail as. O. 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 Cad é na rudaí sa phóstra seo a thosaíonn le O? Tá octopus ann agus oiriste. Cá bhéad cos atá ar an octopus oiriste? Cad é seo? Lé an nuair leataíonn.